Абзиара шәымаз, ателехәаԥшцәа! Аефир аҟны аспорт жәабжьқәа шәзырдыруа адырраҭара «Аспорт адунеи», астудиаҿы Асида Саӷариаԥҳа. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа иусԥҟа инақәыршәаны аҿари аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилакы аиҳаб ҿыц даҭоуп уаанӡа Аԥсны ашьапылампыл афедерациа анапхгара азҭоз Ҭарашь Ҳагба. Аҳәынҭқарра Ахада инапынҵа аколлектив ирылеиҳәеит Аԥсны аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ, ақыҭанхамҩа министр Беслан Џьапуа. Вы его прекрасно знаете, человек, который всегда находился в спорте, за свои небольшие 32 года он имеет очень даже большой послужной список спортивных достижений и определённый срок, последнее своё время, когда он возглавлял общественную организацию Федерации футбола. Это одно могу сказать, что от него не было покоя, всё время добивался, просил, и всё у него получалось, и многое под его руководством, с вашей помощью, с помощью работников Федерации очень много было сделано в плане развития футбола в Абхазии. Ну вот мы, исходя из всего того, что парень молодой, воспринимается всеми и в спортивном сообществе, и в молодёжной политике, среди молодёжи очень даже положительно. Исходя из того, что вот коллектив, вы его поддержите, конечно, без коллектива, без поддержки, без работы ничего и не получится. Надеемся и просим вас поддержать эту кандидатуру и в дальнейшем вести определённую нормальную работу. Я хочу этим поздравить. Ҭарашь Ҳагба инапы ианырҵаз имариам аус аҟны хамеигӡарада имчи илшареи зегьы ҳтәыла аспорт арҿиареи аизырҳареи ишрыдиҵо атәы иҳәеит. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахадара, ҭабуп ҳәа шәасҳәар сҭахуп, сыгәра хыжәгаз, саԥсахааит. Иара аспорт аганахьала уцәажәозар, аспортсменцәа абаҩхатәра змоу ҳрыдгылароуп, амҩа раҳҭароуп, раԥхьа ҳгылароуп. Аҿар аполитика рганахьала уцәажәозар, акәамаҵамақәа амоуп. Аҿар ирыхәо, ҳауаажәлар ирыхәо, иара ҳАԥсынра иахәо ҟаҳҵартә еиԥш аус ҳуроуп ҳазегьы. Ҭарашь Ҳагба диит ажьырныҳәа мза 4, 1991 шықәса рзы Аҟәа ақалақь. Дышқәыԥшыз инаркны иԥсҭазаара ашьапылампыл иадиҳәалеит. 2016 шықәса рзы ҳтәылаҟны имҩаԥысыз ашьапылампыл азы адунеи зегьтәи ачемпионат КОНИФА аҿы амилаҭтә команда аилазаара иаланы ихәмаруаз, ахьчаҩбжа ипозициа аанызкылоз Ҭарашь Ҳагба афиналбжа ахәмарраҟны ҩымпылк аҭаршәразы ажәылаҩ ииҭеит. Иара ианашьоуп Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара. Иара убасгьы аспорт азҟаза ҳәа ахьӡ ихҵоуп. Адица Саӷариаԥҳа, Алықьса Гәхаа, «Аспорт адунеи». Ажьырныҳәа 23 инаркны 26-нӡа Архангельск ақалақь аҟны имҩаԥысит абокс азы Краснодар аԥхьахә агаразы аицлабра. Уи иалахәын 130-ҩык Краснодар атәылаҿы ацә иаднакыло иреиӷьыз аспортсменцәа. Аиԥыларақәа мҩаԥысуан акапантә категориақәа 12 рыла. Араҟа Аԥсны ахьӡала иқәгылеит Давид Аҩӡбеи Едуард Зепелиани рааӡамҭацәа. Еиуеиԥшым акапантәи ақәратәи категориақәа рыҟны актәи аҭыԥқәа ааныркылеит Диана Багариан, Белена Кәыҵниаԥҳа, Диана Мелкониан. Атурнир аҟны аиааира згаз Краснодар еизго акоманда аилазаара иаланы Аладатәи афедералтә округ аԥхьахә агаразы аицлабра иалахәхоит. Иаҳхысуа амчыбжь азы адзиудои асамбои рзы аспорттә клуб «Алмаз» ааӡамҭацәа раԥхьаӡа акәны рҽаладырхәит адзиудо азы жәларбжьаратәи алига. Уи еиҿкаауп хы-етапк рыла. Араҟа ҳаспортсменцәа актәи аетап иаиааины алшара роуеит анаҩстәи атурқәа рыҟны ақәгыларазы. Рых-етапк ириааиз акоманда адзиудо азы Урыстәыла ачемпионат ахь идәықәҵахоит. Ааҩык рыла ишьақәгылаз Аԥснытәи акоманда раԥхьаӡа акәны аҽаланархәит адзиудо азы «Триумф энергии» ҳәа хьӡыс измаз жәларбжьаратәи алига. Уи мҩаԥысуан Армавир ҳазҭоу амза 16 инаркны 19-нӡа. Атурнир еизнагеит Аладатәи афедералтә округ аҟынтә 250-ҩык аспортсменцәа. Иҳәатәуп ари алига шышьақәгылоу хы-етапк рыла. Аихшьалақәа рыла зҽалазкааз акоманда Урыстәыла ачемпионат аҽалархәразы алшара аиуеит. Уажәазы актәи аетап хыркәшоуп, уаҟа иқәгылеит 16 команда: Краснодар, Армавир, Новороссийск, Туаԥсы, Ростов, Волгоград, Аԥсны уҳәа егьырҭ акомандақәа. Ҳкоманда еизаҳгеит Аԥснытәи ахәыҷқәа иреиӷьу алхны, иқәыԥштәи акоманда 13-15 шықәса зхыҵуа, аҩныҵҟатәи ачемпионат мҩаԥаҳгеит, иреиӷьыз ачемпионат аҟынтә иалхны акоманда еиқәыршәаны ҳцеит. Ҳаҷкәынцәа даараӡа рхы ибзианы иаадырԥшит рыбзоурала. Аҩбатәи аетап ҳақәшәеит. Уи аетап ахь аҽазыҟаҵара ҳаҿуп, мчыбжьык ҳзаанхеит, аҽазыҟаҵара ҳаҿуп ҳхы зкны. Аԥснытәи акоманда алига аҟны иқәгылеит адзиудои асамбои рзы аспорт клуб «Алмаз» ахьӡала. Ҳаспортсменцәа имҩаԥыргеит командалатәи аицлабрақәа хәба. Урҭ реихшьаалақәа рыла ҳкоманда аспортсменцәа ироуеит алшара алига аҩбатәи аетап аҽалархәра. Уи мҩаԥысуеит иааиуа амза Новороссийск. Ахԥатәи аетап хәажәкырамзазы Маиҟәаԥ ихыркәшахоит. Аԥснытәи акоманда азыҟарҵеит Саид Адлеиба, Беслан Арсҭа, аицлабрақәа рарбитр Милана Богачева. Я боролся в 50 килограмм и выиграл три схватки. Из пяти я выиграл три схватки, две проиграл. Больше, наверное, тренироваться надо, физической силы чуть не хватило. Ну, сильные соперники были там с Ростова, с Армавира, с Сочи. Провёл все пять схваток, не смог выиграть ни одну. Расстроился? Чуть-чуть, да. А что вот тебе не хватило, как ты думаешь? Ну, я хожу там 5 месяцев всего там. Техники, наверное, не хватило. Это первый твой турнир, да? Нет, второй за границей. Первые были в Краснодаре, я не взял место. Сейчас вторые были за границей. Здесь меня папа привёл, после этого занимался 4 года. Потом забросил там. И сейчас заново начал ходить. Саид Адлеиба еилеигӡоит ҩ-уск, иара аицлабрақәа ихы рылаирхәуеит аҳәаанырцә, иара убас х-гәыԥк азыҟаиҵоит, иааидкыланы 72-ҩык аспортсменцәа. Акомандаҟны аспортсменцәеи азыҟаҵаҩи аизыҟазаашьа бзиеи аҳәоуеиқәшәареи аадырԥшуеит. Исзыԥшуп Урыстәыла ачемпионат, аԥхьа аҽазыҟаҵара саҿуп схы азкны. Актәи аномер аиааира згаз Урыстәылатәи ачемпионат аҿы, адунеи ачемпионат ахь дцоит, апутиовка иоуеит, аҩбатәи аномер чемпионат Европы захьӡу, ахԥатәи аномер турнир памяти Харлампия захьӡу, уигьы турнир первого класса ҳәа иашьҭоуп, убрахь путиовка иоуеит. Схы азкны абри ачемпионат азыҟаҵара саҿуп. Мне понравился этот вид спорта. Я вначале пошёл по разным видам спорта, смотрел, но мне ничего не нравилось. Когда я пришёл на тренировку по дзюдо, мне понравилась эта тренировка, и я захотел заниматься. В Абхазии я выигрывал по дзюдо Кубок Абхазии и по самбо международный открытый турнир по самбо. Я когда первоначально пошёл, мне сразу понравился вид спорта, потому что тут не надо как-то бить, и ты не можешь нанести травму сопернику. С командой хорошие отношения, с тренером тоже. Иногда тренеру могу рассказать свои секреты, которые даже друзьям не говорю. Ҳазҭоу амза 14 инаркны 16-нӡа Санкт-Петербург имҩаԥысит адзиудо азы азыҟаҵаҩцәеи аӡбаҩцәеи рзы асеминар. Уи еиҿнакааит Урыстәыла адзиудо афедерациа. Асеминар иалахәын Аԥснынтәи Инал Гаделиеи Андреи Погосови. Андреи Погосов иазгәеиҭеит асеминар иалахәыз азыҟаҵаҩцәа Урыстәыла зегьтәи акатегориа змаз шракәыз. Дара анапхгара рзыруан жәларбжьаратәи афедерациақәа рҟынтә ааԥхьара змаз аспециалистцәа. На этом семинаре, ну, разбирали правила. В этом году опять правила поменялись по дзюдо. И там приходили к общему знаменателю, с какими правилами мы пойдём дальше. Также прошёл и тестовая сдача по правилам. Большую пользу получили от участия в данном мероприятии. Познакомились с многими там ведущими тренерами. На основании вот этого семинара мы где-то месяца через два проведём уже на основании него наш семинар внутренний. Пригласим также специалистов со стороны Российской Федерации, которые проведут нам этот семинар и тренерский семинар также. Иҳәатәуп, ҳазыҟаҵаҩцәа рԥышәеизырҳаразы есышықәса Москвантәи жәларбжьаратәи аҟазацәа ааԥхьара шрырҭо Аԥсныҟа. Хара имгакәангьы Урыстәылатәи аспециалистцәа ҳазыҟаҵаҩцәа рзы имҩаԥыргоит аԥышәеизырҳаратә семинарқәа, иҳәеит Андреи Погосов. Иара убасгьы Погосов дазааҭгылеит ҳазҭоу ашықәс адзиудо азы ишиубилеитәу. Убри азы ҳаԥхьаҟа имаҷымкәа жәларбжьаратәи аицлабрақәа шеиҿкаахо Аԥсны еиԥш уи аамҭазгьы. Уажәы ишәыдаагало анҵамҭа лазкуп ашахмат асҩы Сарида Лакәытаԥҳа. Аҭыԥҳа Аладатәи афедералтә округи Краснодари Шәачеи рчемпионатқәа рыҟны аиааира лгахьеит. Аԥсны дачемпионуп. Ашахмат асразы аҩбатәи аспорттә разриад лымоуп. Сарида Лакәатаԥҳа ашахмат асразы аҩбатәи аспорттә разриад лымоуп. Сарида лхәыцшьақәа гәазҭаз лаб ашахмат асразы ашкол ахь дааигоит. Иара убри инаркынгьы аҭыԥҳа ари аспорт хкы лара ишылтәыз еилылкаауеит. Раԥхьатәи лазыҟаҵаҩ ФИДЕ аинструктор Оҭар Хәырхәмал иоуп. Раԥхьатәи сеицлабра Очамчыра имҩаԥысит 2016 шықәсазы. Уа жәба хәмаррак рҟынтәи акоуп сызиааиз. Сахьыхәыҷыз азыҳәан сгәы камҳарц исырҭеит ахьӡ бӷьыц, «За волю к победе» медалей. Убри акәхап нас агәыбылра сзыркыз ашахмат ахәмарра. Ари даныхәыҷыз ишыҟалаҵәҟьаз усоуп, ландугьы лангьы ателефон аан ари конфетки ҳәа приложениак цәырҵын, убри хәмаруан. Лара дрыцхраауан. Есымша дшыхәыҷыз акәӡамкәа, илҳәоз ала аиааирақәа рго збеит сара абри логически дышхәыцуаз. Нас схы иҭашәеит ашахмат лсырбар, ашахмат ахь даҳгар иҟалҵари ҳәа. Абас данназга илгәаԥхеит, афигурақәа лгәаԥхеит, аԥхьатәи лтренер дылгәаԥхеит. Абас ҳалагеит. Сарида Лакәатаԥҳа 40 инарзынаԥшуа ашахмат турнирқәа лхы рылалырхәхьеит. Урҭ рыҟны реиҳарак актәи, аҩбатәи аҭыԥқәа роуп иаанылкылозгьы. Иаҳҳәап, ашахмат фестиваль Москва Open хәынтә. Иара убасгьы аҭыԥҳа еиуеиԥшым ашықәсқәа рзы лхы алалырхәуеит иласны ашахмат асразы Урыстәыла ачемпионат аҟны. Шәачеи Краснодари раԥхьахә агареи ачемпионати рыҟны Сарида Лакәатаԥҳа актәи аҭыԥқәа аанылкылахьеит. Изныкымкәа Аԥсны дачемпионхахьеит. Ҳтәылаҟны ҩаӡара ҳаракыла имҩаԥырго жәларбжьаратәи ашахмат фестиваль Аԥсны Open аҟны изныкымкәа аԥхьагылара ааларԥшит. Хҭыск сымоуп, раԥхьа Москва сынцаз ахәмарра, аиааира сшаҿыз ҳаиҭахеит. Насгьы Москва 2008 шықәсазы асы ӷәӷәаны иауит, сҩызцәеи сареи Аԥснынтәи ҳацыз ҳаицыхәмаруан. Ахәбатәи абыжьбатәи амш азы сшора ӷәӷәаны ихалеит. Саб иҭахын симаны аҩныҟа дцаларц, аха анацәа иҳацыз ирмуӡеит. Ҩымш ашора ӷәӷәаны сымаз сыхәмаруан, убарҭ рыҩбагьы саиааит. Раԥхьа ашкол аан данаазга, Оҭари Надари-иԥа Хәырхәмал ҳәа атренерс дышьҭылхит, дышьҭихит. Дара реизыҟазаашьагь шықәсык еиҳа дицәыԥхашьон, диацәажәаӡомызт. Дтәан, адҵақәа илиҭоз ҟалҵон, аха адҵақәа ҟалҵон, аҩны даннеилак иҟалҵон. Саргьы хәыҷык ахәмаршьа здыруашәа салаган, сымч лықәымхозшәа збо анызба, нас абри акы лҵыр ауеит, ҳаҟәымҵыр ҳәа ус сгәы иаанагеит. Сарида Лакәатаԥҳа акырынтә лҽалалырхәхьеит ашахмат асразы Аладатәи афедералтә округ аԥхьахә агаразы аицлабра. Ҳазҭоу амза 20 рзы Аԥсни Никарагуеи рыспортсменцәа злахәыз ашахмат асразы онлайн-матч мҩаԥысит. Аԥсны ахьӡала иқәгылеит ԥшьҩык аспортсменцәа, урҭ рхыԥхьаӡараҿы дыҟан Сарида Лакәатаԥҳа. Акомандақәа ҩ-партиак ихәмарит, аӡәы аамҭала 10 минуҭк иҭан. Атурнир аихшьаалақәа рыла 7:1 ҳәа аиааира ргоит аԥсуа шахмат асҩцәа. Сара ҩ-хәмаррак рҟынтәи ҩ-хәмаррак саиааит. Ҳаззыцыхәмаруаз ибзиан ихәмаруан. Ахәыцра аҭахуп, насгьы сара астратегиақәа сымоуп, убарҭ рыла ашахмат сыхәмаруеит. Уажәтәи аамҭазы Саида Лакәатаԥҳа онлайн аформат ала Урыстәылатәи азыҟаҵаҩцәеи лареи аимадара рыбжьоуп, аха еиҳараӡак лхала лҽазыҟалҵоит. Лабгьы ацхыраара лиҭоит, мызктәи аҽазыҟаҵаратә план лзырхиоит. Абас аҭыԥҳа лабгьы ларгьы еидгыланы аус еицыруеит аԥхьаҟа лҵшәа бзиа аарԥшразы. Лҽазыҟалҵоит, формально уҳәар ауеит, избанзар Шәача дахьҭаҩу атренер иааиҭиуеит, нас азадачақәа ҟалҵоит акәымзар, уамак илыхәо ҳәа. Лара лхала абри сара аплан лзыҟаҵан, мызктәи аплан есымша илзыҟасҵоит, атемақәа рыла ишьҭыхны, нас убри иадҳәалан уажә иуҭаху зегьы асаитқәа рҟаниоуп, авидеоурокқәа, азадачақәа, убри ахьы иаҳа ҳхы рханы иҟаҳҵоуп, убри алоуп лыхәмаррагь шыҟоу. Уажәы Сарида лаԥхьаҟа атурнирқәа маҷымкәа илзыԥшуп, убри азы азыҟаҵарақәа еиԥҟьарада имҩаԥылгоит. Иааиуа амзазы ашахмат асразы жәларбжьаратәи атурнир Тамышь Open аҟны ақәгылара лҽазлырхиоит. Анаҩс хәажәкыра мзазы Аладатәи афедералтә округ аԥхьахә агаразы аицлабраҟны дықәгылоит. Ҳазҭоу амза 19 инаркны 22-нӡа Ессентуки имҩаԥысит абокс азы иаарту атурнир. 250-ҩык аспортсменцәа злахәыз атурнир аҟны Аԥсны ахьӡала иқәгылеит Гәдоуҭантә ԥшьҩык абоксиорцәа. Дара зегьы ахьтәы медалқәа рыман ихынҳәит. Урҭ иреиуоуп Дауҭ Хагәышь, Аинар Малиа, Владислав Амыџьба. Абоксиорцәа азыҟарҵоит Алиас Агрба, Арнольд Гәыбаз. Уажәы ҳанҵамҭаҿы ҳазааҭгылоит 2009 шықәса раахыс ҳтәылаҟны еиԥҟьарада аус зуа, зхы иақәиҭу ақәԥаразы аклуб Абаза аҭоурых. Иҳәатәуп, аамҭа кьаҿк иалагӡаны ари аклуб ааӡамҭацәа адунеии Европеи Урыстәылеи рчемпионатқәа рыҟны ҟазарала ишықәгылахьоу. Аклуб Абаза асекциақәа аус руеит Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо. Ҳтәылаҟны зхы иақәиҭу ақәԥара ахкы аԥхьагылара змоу аспорт хкқәа иреиуоуп. Зхы иақәиҭу ақәԥара аклуб Абаза аԥҵан 2009 шықәсазы. Аԥсны ари аҩыза аклуб заҵәык ауп иҟоу. Уи еиҿыркааит апҟаԥҵа анапаҵаҩрала. Ари ашәҟәы ианыԥшит аклуб ахықәкқәеи ахыдҵақәеи аусушьа апринципқәеи. Аҳәынҭқарратә, уаажәларратә усзуҩы, амеценат Муса Егзакь напхгара зиҭаз аклуб аидеиатә уасхыр азышьҭарҵеит Аԥсны аҩнуҵаҟеи уи анҭыҵи зыхьӡ-зыԥша неиҳәо ақәԥаҩцәа Рашь Хәытаба, Џьарназ Бениа, Леонид Боџьгәа. Нужно было в Абхазии ребятишек задействовать спортом и вытащить с улицы. Это было 13 лет тому назад на самом деле. Я пригласил питерских специалистов, целый день сидели, писали программу. И главной задачей было воспитание здорового физически и духом молодого человека, на которого можно опираться и думать, и планировать о будущем развитии государства. На тот момент занималось в Абхазии меньше 100 человек. Вот, как вы знаете, сегодня занимается всё это время порядка 1000 человек, 1000 детей, около 40 тренеров. И вот с этой идеей мы обратились к Сергею Васильевичу Багапш. Он с воодушевлением встретил эту инициативу. И мы договорились, что, значит, государство выделяет площади, по возможности помогает с ремонтом. А мы со своей стороны покупали инвентарь, всю необходимую спортивную, ковры, естественно, ну и заработную плату тренерам я вот выплачиваю вот эти вот 13 лет. Усҟан иалкаахаз ахықәкқәа иахьагьы ишыҟац иаанхоит. Абаҩрҵәыреи аспорти рырҿиара, ахәыҷқәеи ахбыџқәеи, Аԥсны ауааԥсыреи активла рыԥсшьара, аиҿкаара, рымаха-рышьаха арӷәӷәара уҳәа. Аханатә абри аус зырҿиаз аклуб аԥҵаҩы Муса Егзак еснагь идыруан аиҿкаара хықәкы хадас иамоу аԥсуа хәыҷқәа аспорт ацхыраарала агәазҩыдаратә ԥсҭазаара разхьарԥшра шакәу. Десятки, сотни чемпионов на разных уровнях, чемпионы Абхазии, чемпионы России, чемпионы мира, чемпионы Европы. Это уже такие вот звёзды, звёзды, звёзды. Но главное, взрастить очень достойных ребят, которые, в свою очередь, каждый из них влияет на десятки ребят на улице, ну, там, в своём дворе, в своём городе, в селе, влияет таким образом, что там ограничивает, если какие-то там неправильные поведения, то и выравнивает. Он своим поведением, вот, своим отношением ко всему, что происходит вокруг, к дружбе. Ақәԥара еснагь Аԥсны бзиа ирбо аспорт хкқәа иреиуан. Иахьа ҳтәыла ахьынӡанаӡааӡо иаарту ақәԥара асекциақәа рыҟны аԥсҭазаара еилашуеит. Шәҩыла аԥсуа хәыҷқәа Абаза клуб аҟны рҽазыҟаҵо аиааирақәа ирзықәԥоит, ргәазыҳәарақәа наӡоит, агәҭак ҿыцқәа роуеит. Есышықәса аҩаӡара ҿыцқәа рахь ихалоит аспорт аҟны еиԥш рхатә ԥсҭазаараҿгьы. Жәларбжьаратәи атурнирқәа рыҟны Аԥсны ахьӡала иқәгылоит. Дара ирго аиааирақәа зыбзоуроу, зыԥсҭазаара зегьы аспорт иазызкыз Аԥсны иреиӷьу азыҟаҵаҩцәа роуп. В итоге это тысячи, тысячи очень классных ребят, которым удалось, как говорится, быть вот в нашей атмосфере борьбы, через вот ковёр, через спортивный зал, через абсолютно удивительных профессиональных тренеров. Мы взрастили ребят с настоящими мужскими качествами, как умение преодолевать себя, сильный характер, значит, умение дружить, это уважение к старшим, это, опять же, тренеры обязательно следили за тем, чтобы ребята, значит, ну, учились в школе хорошо. То есть эти ребята получили в школе, занимаясь борьбой, хорошее образование. Заԥхьаҟа ичемпионхараны иҟоу ақәԥаҩ имҩа даныхәыҷӡоу данылоит. Анацәеи абацәеи азыҟаҵаҩ игәра ганы рхәыҷы дизааргоит. Азыҟаҵаҩгьы иԥышәа ихы иархәаны иааӡамҭацәа ирылоу зегьы аадырԥшыртә еиԥш аус рыдиулоит. Я благодарен коллективу тренерскому. Здесь есть заслуженные тренера, как вот уже воспитанники ихние, да, вот Европу, мир, первенство мира, Европы, призёры, победители первенства России, обладатель Кубка России сегодня Инал Кетия, вот тренер, его личный Дзук Махмедович Беня. Здесь есть Джопуа Тимур, Алабян Навик, Беня Астамур, Адам Цвейба, Мурман Харчелава, наши тренера, Бирая Игорь. Ну, во все районы, которые работают, да, во всех районах, они очень талантливые, перспективные и хороших детей воспитывают. Абар, уажәшьҭа 13 шықәса раахыс Абаза еиднакылоит зегь реиҳа аҟыбаҩ злоу азыҟаҵаҩцәа. Дара еиҵарааӡеит шәҩыла адунеи, Европеи, Урыстәылеи, Аԥсни рчемпионцәа, иара убасгьы егьырҭ жәларбжьаратәи аицлабрақәа рыҟны аиааирақәа згахьоу ақәԥаҩцәа жәпакы. Борьба — это спорт, с которым ты приобретаешь множество друзей. Я выезжал на множество турниров в Чечню, в Осетию, в Калмыкию. Я боролся на первенстве России. Я приобрёл очень много друзей. У нас есть хороший дружественный коллектив. Это главная моя цель. Хотелось бы в этом году побороться на первенстве России. Хотелось бы поехать в Санкт-Петербург в этом году, тренироваться там, в сборной Питера, как многие мои друзья в этом году также уехавшие в команду Санкт-Петербурга. Аспорт аганахьала рыҩаӡара ашьҭыхреи агәызҩыдаратә ԥсҭазаара ахьрымоу инарываргыланы аклуб ааӡамҭацәа рхаҭарақәа шьақәгылоит, доуҳала ишәуеит, аспорт аҿы аидгылареи аамсҭашәареи аҟазшьақәа шьҭыркаауеит, иара убас аицхыраашьеи ахықәкы анагӡараҿы ахьамҵшьеи рҵоит. Зхы иақәиҭу ақәԥара аклуб Абаза аспорт абзиабареи аиааира аҽазышәареи хадара ахьыруа еилаҵәо ҭаацәара дукны иҟоуп. Адица Саӷариаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, «Аспорт адунеи». Ҳаҭыр зқәу ҳателехәаԥшцәа, иахьазы абарҭ ажәабжьқәа рыла ишьақәгылан ҳдырраҭара. Абзиараз, иааиуа хәашанӡа.